Aduh, luar biasa. Tepuk tangan dulu majeng ring penabuh titiang. Ada nembé titiang aturang ayah niki. Punapi gatra semeton titiang? Punapi gatra? Apa ngajeng niki? Iya, ampun. Biasa tiang nganggo kéné, yang penting semangat titiang aturang ayah, tak kira niki dija ngalih semeton titiang luar biasa, tepuk tangan dulu majeng ring semeton titiang sareng sami. Wah, jang ledang dumun titiang aturang ayah, dari kita kénten. Anggé pangastungkara dumun, anggé Om Swastiastu. Wah, niki Ibu penyangka tiang, trio macan bertiga di depan. Om Swastiastu, Ibu. Nih, ini baru jegég-jegég Ibu. Nggih, nembé titiang aturang ayah niki ring Pura Dalem Abiantuwung nggih. Nembé titiang aturang ayah mriki nggih, semeton titiang sareng sami suksma banget. Polih titiang aturang ayah niki majeng semeton titiang nggih. Niki semeton alit-alit, bajang-bajang, Ibu PKK, bapak-bapak, pecalang jero mangku titiang, semeton jero mangku. Ini Déwa Ratu jero mangku yang ganteng-ganteng gitu. Alon-alon mangku nika melelek nika kumis melahnya mangku. Ini jangke kumis jero mangku merangsang itu. Nembé titiang aturang ayah niki pakéntan, nah, pemerintah titiang ibu menjadi semeton titiang niki memperkenalkan diri. Titiang mapesengan Gék Ira Sianida. Nggak ada, ada sianida. Sianida siap mencari suami muda. Nggih, jati, jati, jati niki tiang apa mekah nak bajang mangkin. Jani nggih. Banyak biasa, wani. Kaya énang nggih, jati tiang mangkin pamekasné nak bajang nggih. Mangkin yén nak bajang tuh kéweh, mangkin bajang mungkin kéweh. Oh, yén jaman jani nggih, jaman era globalisasi sakéto, harus serba memilih. Harus serba memilih ané muani-muani nggih. Mau dia curhat bedik nggih, nggih, terutama nggih bajang-bajang jani nggih sing kéto. Harus mewaspada waktu ke bajang kan kéto. Yé, maunya ngalih nih, nyaranin ampun nih, mau tenang aja deh, tuas nih, brondong-brondong, ané tuna-tuna, tapi kalau nggak betul nih, umurnya apa? Aja, yé, mau tuas tuna-tuna jaman jani, saya kira sunda-sunda jaman jani pada ngaji ke Tegallalang, ke toko, beli buku. Nah, uning artiné? Uning artiné? Uning artiné? Nah, sunda-sunda di tengah di padang gajah ke Tegallalang, ke toko beli buku. Truna-truna jani lebih gagah di jalan sedangkan beli roko sing payu. Nya sing, nya lah becing-becing gitu kan. Ayo deh. Niki kalau berundang nih. Oh, ada undangan. Padahal dia lain kalau turun niki. Makejang. Wah, ya bajang makejang. Wah, ya perlu ada. Biasanya gitu. Turun yang sati mau ke bang tips nah. Oh, turun yang sati, seret, turun. Cok. Kéngkén ke kerja ya mogé jelema nih. Ngoyong, ngoyong. Iya, iya, terus, terus, terus. Nah, ini atur-atur nih, main di sini, kecil-kecil. Cek. Pak Ijal kan masih, Gus. Nih, Ratu. Nih, ya cara pamekas mangkin, ya bisa ngalih bapak-bapak ané mau kopék tebel cara bapak niki. Ada swastiastu, Kakak. Nih, ampun tegang, Pak, nih. Jangan perlu vaksin, Pak, dulu, Pak, nih. Nah, ya, Pak. Nggih, nggih, kalih bapak-bapak niki makopék tebel kuda ngaba pis 500. Nggih, kelas nol tuna jaman jani paling sing ngaba siu aktif, ya. Sira kesén, Bapak? Bilang, bilang, ya. Nggih, swastiastu. Nggih, swastiastu, Kak. Nggih. Sira kesén, Kak? Kak. Pak Putu Endra. Gusti Putu Endra. Nggih. Dados tiang mataken, Pak. Rabi mriki. Nah. Oh, bangasuh. Oh, istirahat. Yes. Manjang rayu. Nggih, cara niki nggih, nggih. Nggih, oke, ngaran niki nggih, nggih, alih bapak ané makumis tipis cara kéné, kan, kan. Tiang lah pantun bapak nggih. Terus tiang rayu. Iya, tuh, Pak Mataram, Pak. Uning Pak Mataram. Manusia tanpa rambut, Pak. Oh, coba. Oke, tenang. Apa nabuh, apa nabuh? Mengek kamu ngending sarani. Sembunyi kalem, godané bagus, setata aluh yén ngalih tak aluh. Sembilan bejeng dadi binikan, sekali tembak kena sasaran. Adi ngejer, Pak? Adi ngejer? Aduh. Kéwala tiang mula bén nawang, beli nak wani matang rancang, sabilang wai jani pasangan, ragané liu nyalah tunangan. Ada 40 jelema nih, Pak. Mending ibu yang gila-gila, Bapak. Mending itu, mending itu, mending itu. Pergi, Pak, pergi. Saya udah mau jujur. Oke, Pak. Oh, tiang goyang tapi Bapak lagi mau nyonyok. Oh, aduh, suksma banget nih Bapak nih, tuh, bisa. Kayaknya ada Bapak yang oleh-oleh ke tangan yang gatel, tangan nenek. Oh, termangku tiang ayu. Iya lah, tuh jero mangku, adi lagi gitu. Itu dia sikat gigi ya. Nih, segera nih, ada tumben yang ada namanya luar biasa, niki kan semeton titiang. Mangkin pamekas titiang niki kan kénten. Ada titiang sisia niki, ngelah titiang mangkin nyama to kénten. Ah, miluh kompiang. Oh, biasa kémawon titiang wénten driki kan kénten ngiring sumarga titiang dados sisia driki kénten patut ulun nyane kan kénten. Ngelah tiang nyama pangater tiang keletang duduk ngaturang ayah nih miluh kompiang sing lain lamun semang-semang. Oh. Iya, cara jaman jani kan kénten. Ah, yén pamekas nak bajang-bajang, yén turun tengah pidani semeng-semeng bangun, tapi nika jemak nyampat, ngepel, nampi, cek patut, ngeliat nyanyi kan kénten. Yén cara jaman jani kan kénten, jaman era globalisasi kan kénten. Yén bajang-bajang semeng-semeng, tapi jemak HP. Buka Facebook, buka TikTok, buka jangkak harus bisa gitu kan kénten. Lah, yang nyama pakai pangater, udah duduk, tiang ngatur ya, kan kénten. Gila. Lagaknya. Itu apa sih ini? Iya. Jam 10, jadi jam 10, jadi jam 10, jam 10, bunyi gitu, bunyi. Jak repet, cangkem jak repet. Sing jak kéto, lain pedagang pengingat apa pun, kalau ini jam 10, jam 10, mulai jam 11, mulai kami. Oke, enak, enak. Ayo, nak akéh ada yang ini. Baik. Iya. Ayo, nyara pesulitan, ada pedagang main apa yang bicara lagi? Wih, luar biasa, bikin malah seks goreng. Ah, ini. Oh, seks goreng, makan gitu. Jangan makan. Oh, iya, sebenarnya apa yang bicara dari tepuk tangan, pas semangat, sampai sekarang. Tepuk tangan dulu. Ada semangat biasa sami niki, luh, ya, jadi ayam sama mungkin. Ah, baik. Iya. Ayo, yang ke pasar, tunang ya, ada di Bulai. Olah tunang. Jalan. Sila tunang. Beli mangkuk kan, tunang aja beli mangkuk kan. Belinya? Belinya ada. Beli mangkuk, beli mangkuk. Beli mangkuk? Ada jelema tuh. Ija beli ya, beli. Alif tak tunang beli. Nu itu apa sih beli tuh? Ila. Halo. Nah, terus gitu, gitu. Iya, kalau bakal jadi anak bajang, ya, le, terkenal. Nah, begitu, begitu, udah gebras, gebras. Halo. Apa macam malis tuai medal. Woi. Kéngkén nika, kéngkén nika. Dingeh